Neke atu i te 20 miriona tāra anō kei te whakapaua e te kāwanatanga ki te patu i te mate rūmātiki. Nō te ata nei te Minita i ngā Take Hauora a Tony Ryall i pānui mai ai i tēnei pūtea hou i roto o Porirua. Ahakoa hei tērā wiki kē pānui mai ai te kāwanatanga i ngā whakaritenga o tana tahua pūtea mō tēnei tau. E 24 miriona tāra kua oti kē i te kāwanatanga te whakapau ki te turaki i te rūmātiki. Nō reira hei whakawhānui ake i ngā kōrero mō tēnei take, kia tauhōkai atu rā tātou ki Te Whanganui a Tara, otirā ki a Peata Melbourne. Nō reira, Peata, he pūtea tēnei kua tangohia mai i wāhi kē, he pūtea hou rānei tēnei? He pūtea hou, he, he 20, he rua, 800 miriona tāra a te rahi o te pūtea, o te pūtea hou a te kawana, a te kāwanatanga, e 21.3 miriona tāra ka whakapau ki nā take hauora i roto i, a te kāwanatanga i nā tau e whā kai te heke mai. Ko te kokoti manawa me te kai rongoa mō nā tau roa te mutuna iho o te mate rūmātiki. Nō reira te hiahia o te kāwanatanga kia whakahekea rawatia tōna nau wehena i mua i te tau 2017. This is our third budget investment in this. It's virtually doubling what we've invested to date. Ki tā te whakaaetanga a te Pāti Māori mēnā hina rā, me tuku pūtea tonu te kāwanatanga ki nā take rūmātiki. Nō reira mā te pūtea hou nei ka whakatūhia ētahi whare tirotiro korokoro ki nā wāhi e whā o te motu, e toru ki Tāmaki Makaurau, kotahi ki Porirua. Oh, I think this is just wonderful news for Porirua, um, given that unfortunately we're uh, rate so high in the national stats. I think we're like three or four times higher than the national stats. He mate ka pāngia rawa ki a Nai Māori me nā iwi moutere. Nō reira mā tēnei pūtea e tautoko i nā rātono hauora ki te mahi tahi ki nā hapori ki te whakamataara tangata. Dealing with issues in the home like insulation, curtaining, any other needs that the family might have, liaising with Housing New Zealand, looking at new home options, rehousing etc. The problem is, is that rheumatic fever is lifelong once once you have the issue, isn't it? So, so we, we just need to make sure that the next generation coming through isn't going to have that problem. Ko waiho mā nā poari hauora ā-rohe hoki hai whakapau moni ki tēnei take. Koia ki Te Tai Tokerau tētahi o nā wāhi ka ngaua rawa e tēnei mate. Nā, i nā wiki tata nei i puta mai tētahi ripoata e whakahē ana i nā whakahaere pūtea a te kāwanatanga ki tēnei kaupapa rūmātiki me te kī kāre anō kia whakarerekē nā tatauranga o Ngāi Māori nā ui moutere rānei e pāngia ana e tēnei mate. Nā, ko tā Reipa me whai wāhi kē nā ratonga hauora tuatahi, nā kai reira hoki ka patu i nā mate pēnei i te rūmātiki. Scotty. Ka rawe wena whakamārama, tēnā koe Peata Melbourne i Te Whanganui a Tara.